Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! UAT efirinde haberler, bugün cumaertesi künü ve bugünki yayınımızda keçken aftağa yekün çekemiz. İşte, afta başında Bağçasarayda Rusiye quvetçileri eki qırımtatarınıñ evinde tintüv ötkerip, özlerini tevqif etti. Mayısnıñ 21-nde Qırım dayanışması faalleri Server Mustafayev ve Edem Smailovnı qanunsız tintüvlerden soñ FSB Aqmescit idaresine ketirgen edi. Olarnıñ davalarını Bağçasaray Hizb ut-Tahrir davası ile birleştirdiler. İşbu dava çerçivesinde 2017 senesi diger altı qırımtatarı tutıp alınğan edi. Ukraina Tışqı işler nazirligi Rusiyeden qırımtatarlarnıñ siyasiy taqibini toqtatmağa, Mustafayev, Smailov ve qanunsız sürette tutulğan qalğan ukrainlerni azat etmege talap ete. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarov, Server Mustafayev ve Edem Smailovnıñ tutıp alınmasını Rusiye basqı organlarınıñ qırımtatarlarğa qarşı alıp barğan keñ miqyaslı ücümniñ qısımı olaraq adladı. Onıñ sözlerine köre, Rusiye akimiyeti qırımtatar milliy areketini yoq etmege istey. Salı künü Aqmescitte Kremlge tabi olğan mahkemede Server Mustafayev ve Edem Smailovnıñ mahkemesi ötkerilip, ekisi de iyünniñ doquzına qadar apiste qaldırılğanlar. Sözde mahkeme toplaşuvı qapalı sürette ötkerildi, azbarda ise onlarnen qırımtatarı destek bildirmek içün toplaşqan edi. Bunıñ qarşısında Kiyevde çalışqan Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası qırımtatar faalleri Server Mustafayev ve Edem Smailovnıñ yarımadanıñ işğal akimiyeti tarafından qanunsız sürette tevqif etilmesi ve evlerinde keçirilgen tintüvler boyunca cinayet davasını açtı. Bunı UATV telekanalına prokuraturanıñ matbuat kâtibi Tetyana Tihonçik bildirdi. Ukraina Cinayet kodeksiniñ 146 ve 162 maddeleri esasında cinaiy bozuluvlar boyunca cinayet davası açılğan ve ilk taqiqatlarnıñ yekâne siciline kirsetilgen. Mahkemeden evel taqiqat başlandı. Çarşenbe künü Qırımtatar Milliy Qurultay azası Asan Egiz esir etilgen edi. Kündüz peyda olğan malümatqa köre, Egizniñ maşinasını polis urbasına kiyingen belli olmağan şahıslar toqtatqan, vesiqalarını teşkergen soñ ise onı tutıp, zorbalıqnen öz maşinalarına atqanlar. Bundan soñ onnen bağ yoq edi. Aqşam üstü Asan Egiz, bulunğan yerini ağasına haber ete bildi. Onıñ sözlerine köre, belgisiz adamlar onı öz maşinasına taşıp, başına çuval keçirip urğanlar. Niayetinde Aqmescit-Bağçasaray yolunda orman çetinde bıraqıp ketkenler. Asan Egiz bu vaqianı qırımtatarlarğa yapılğan tazyıqnıñ devamı olaraq tanıy. Bu Qırımda yapılğan cinayetçiliklerniñ arasından biridir mencesine. Endi bizim halqımızğa qarşı ve bizim halqımıznıñ faallerine qarşı bir yapılğan bir arekettir mencesine. Bu vaqiağa beñzegen, lâkin esir etilgen qırımtatarı şimdige qadar tapılmağan vaqia tam eki yıl evelsi de yüz bergen edi. Ervin İbragimov, Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icra komitetiniñ azası, 2016 senesi mayısnıñ 24-nde belgisiz şahıslar tarafından Bağçasarayda tutıp esir etilgen edi. Video nezareti kamerası Rusiye yol teftişçileri urbasına kiyingen eki şahısnıñ İbraimovnıñ maşinasını toqtatqanı ve onı quvet yolunen öz mikroavtobusına oturtqanını qayd etken edi. Bu sene mart ayında Ervin İbragimovnıñ ana-babasına bildirilgeni kibi, işğal qanunqoruyıcı strukturaları oğullarınıñ tutıp esir etilmesi aqqında davanı 2017 senesi sentâbr ayından berli taqiq etmey eken. İşte, Ervin İbragimovnıñ esir etilmesiniñ taqiqatına qol tutmaq çağıruvı ile Qırımtatar Milliy Meclisiniñ adından onıñ reisi Refat Çubarov Birleşken Milletler Teşkilâtı, Avropa Birligi ve OBSYge muracaatta bulundı. Hatırlatqanı kibi, faalniñ tutıp esir etilmesinden eki yıl soñra Qırımnıñ işğal akimiyeti taqiqatınıñ taqlidini yapa. Bu ise cinayetniñ Kreml rejiminiñ yapqan işi olğanını kösteredir. Maqsadı qırımtatar halqı arasında qorqu müitini yaratmaq, dey Refat Çubarov. Dekilka dniv mı otrimuyemo nepoodinoki vje. Qırımdan endi bir qaç kün devamında Rusiye işğalcileri tarafından keñ miqyaslı basqı ücümniñ başlanğanı aqqında haber alamız. Onlarca qırımtatarı, milliy areket faalleriniñ tevqif eticiligi aqqında malümat alamız. Rusiye cezalandırıcı organları reberleriniñ munasip muşaverelerni keçirgeni aqqında bilemiz. İyünniñ biri ve ekisinde qanunsız sürette mahküm etilgen ukrain rejissörı, qırımlı Oleg Sentsovnıñ azat etilmesi boyunca büyük aktsiya keçirilecek. Bunı içtimaiy ağlardaki saifelerinde Save Oleg Sentsov teşkilâtçıları bildire. Olar Rusiyede keçirilecek futbol boyunca dünya çempionatı arfesinde qırımlılarnıñ azat etilmesini talap etip, Putin rejimine. Qızıl varaqanı kösterecek ola. Twitter ve Facebook ağlarında aktsiyanıñ heştegi SaveOlegSentsov olacaqtır. Malüm olğanı kibi, Oleg Sentsovnı 2014 senesi mayıs ayında Qırımda Rusiye quvetçileri tutıp alğan edi. Sahtelengen deliller esnasında terror eylemleriniñ azırlağanında qabaatlağan ediler. Birazdan rejissör silâ ve patlav aletini saqlap tutqanında şeklene edi. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi Sentsovnı 20 yıllıq apis cezasına mahküm etken edi. Şimdi Yamalo-Nenetskiy muhtar bölgesinde qattı nizam koloniyasında yata. Mayısnıñ on dörtünde Sentsov açlıqnı ilân etti. 64 ukrain mabüsiniñ azat etilmesinden soñ açlığını toqtatmağa vade ete. MH 17 uçağını urıp tüşürgen Buk raketa-zenit kompleksi Rusiyeniñ Kursk şeerinde yerleşken elli üçünci zenit-raketa brigadasına ait. Bunıñ aqqında Felemenk milliy politsiyasınıñ cinayet taqiqatlar departamentiniñ başı Uilbert Paulsen Gaagada keçirilgen matbuat konferentsiyası vaqtında bildirdi. Anda halqara taqiqat gruppasınıñ vekilleri felâket taqiqatlarınıñ ara neticeleriniñ aqqında esap berdi. Resimlerde Rusiye Buk kompleksiniñ Ukraina territoriyasına ketirilüv yolu kösterildi. İtinanen keçirilgen taqiqatan soñ, Halqara taqiqat gruppasınıñ çıqarğan neticesine köre, MH 17 reysiniñ urıp tüşürgen raketa Kursk civarında yerleşken Rusiye Silâlı quvetleriniñ elli üçünci zenit-raketa brigadasına ait edi. Boeing felâketni taqiq etken Bellingcat teşkilâtınıñ azaları de aynı fikirde. Malayziya ava hatlarınıñ Boeing 777 uçağı 2014 senesi iyülniñ on yedisinde Donetsk vilâyeti üzerinde urıp tüşürilgen edi. Uçaq Amsterdamdan Kuala-Lumpurğa uça edi. Uçaqta olğan 298 adam elâk olğan edi. Halqara taqiqat taqımınıñ neticelerine köre, uçaqnı Rusiye territoriyasından işğal etilgen Donbassqa ketirilgen Buk zenit-raketa kompleksinden uçurılğan raketa urıp tüşürgen edi. Ukraina şarqında tecavuznı toqtatmaq ve Minsk añlaşmaları boyunca mecburiyetlerini yerine ketirmek, buña Rusiyeni Birleşken Milletler Devlet departamenti çağıra. Bunıñ aqqında Washingtonda keçirilgen brifing vaqtında onıñ matbuat kâtibi Hezer Nauert bildirdi. Onıñ sözlerine köre, bu afta Ukraina şarqında sene başından olğan eñ qanlı aftalardan biri oldı. Yerli eali arasında telef bar. On üç yaşında olğan oğlan ve babası evlerine tüşken merminiñ patlavı neticesinde elâk oldılar. Bunıñ ile mermiler Donetsk süzgüç stantsiyasınıñ hlor ile borusını bozğan, dep qayd etti Nauert. Kreml Ukraina şarqındaki zulumnı nezaret ete ve istese onı yarın bitire bile. Rusiye rus tilli ealini qorumağa tırışqanı aqqında bildire, amma Ukraina boyunca muzakerelerde mahsus temsilci Kurt Volker degeni kibi, şimdi dünyada rus tilli eali içün şarqiy Ukrainadan daa havflı bir yer yoq. Rusiye ve ukrain arbiyleri ve yerli sakinler Rusiye ükümetiniñ ve onıñ silâlandırğan, teşkil etken ve azırlağan küçleri tarafından açılğan zıddiyette elâk ola. Ukrainağa Rusiye istilâsı ve Qırımnıñ işğaline bağlı meselelerine çoqça diqqat ayırılmalı. Bunı Birleşken Devletlerniñ devlet kâtibi Mayk Pompeo Kongress temsilcileri palatasınıñ tışqı işler komitetinde keçirilgen oturışta bildirdi. Böylece o, Kongress azası Stiv Çebotnıñ sualine cevap berdi. Pompeo qayd etkeni kibi, evel Ukraina şarqına barıp, anda Rusiye istilâsınıñ aqibetlerini körgen edi. Zanımca, dünya Rusiye istilâsını ve Ukraina qısımınıñ, Qırımnıñ cinaiy işğalini sıqı sürette köremezlikke ura. Bu meselege daa büyük emiyet ayırsañız, sizge pek minnetdar olur edim. Soñki kere evelki vazifemde Ukrainanı ziyaret etkenim vaqtında Donbassqa barğan edim. Anda Ukraina ve halqnıñ taqdirine tüşken zorluqlarnı körgen edim. Bu, pek ciddiy iş. Rusiye memleketniñ beşte bir qısmını işğal etti. Olğan şeyler aqqında unutmamaq kerekmiz. Bugünge bu soñki haberimiz edi. Sınalğan ve aktual olğan haberlerni biznen afta devamında er kün ögrene bilesiñiz. Bizim yayınlarımıznı YouTube ve Facebooktaki UATV Qırımtatarca saifelerimizden de taqip ete bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.